Mo thangwi naikha, Subulchingo, Subulching je oro no chwng choice khaikha, Subulching jat para ganaro, o jaga no choice khai phaikha, aroni phaikha hingkhe chwng railway o naikha, Brigodas para o, o jaga o no chwng block khaijaknai. Tarpore titiyo wngkha khe o jaga o hatai kotoro bridge gana o chwng road block khaijaknai o jaga o no, o thaio no ta. Tamo tamo demand no twi nongni abo road block khlai? Chini demand to naidi, chini demand to kwbang no tongo. To phano chwng je tabuk wngkha jeta porothomo chini proyojon chwng bachi thanani, ba dopha bachi thanani, dophano je rinani hinwi je manthai, chini manthai je central government bai je agreement khaiwi chini je manthaino borok rinani kok dirgo tini 2 bosor kasa kasi wng thangkha. Oboni pore no tini chwngno kunu manmung kwrwi, rimung kwrwi, tarpore chwngno accept bo khaijakya, je koyek jona se chini accept wngkho, tarpore chini je 250 crore, o 250 crore no chwngno rina hin samang samang no tini aswk 2 bosor kasa kasi wng thangkha, tabuk chwng maya kho, abono lukurok naisingjak. Karon abo lukurokno chwng kok rijak tongo, chwng je silai twi choba khai phaimani bisingtwi tini o je 250 crore no chwng elakar no development khainani hinwi chwng kok rijak, ebong sorkar bo chwngno obo hai kheno asas riwi chwngno borok niji se obo hai khe rimani no chwng abono lukurokno sajak ba lukurok bo tabuk oboni bagwi jotono opekha khai tongjak, iko bai tako. Bwskangni je 12 tarikh no lahar kasanai hwnle phungni dam. Phungo chwng 12 tarikh o ekdom phung aisiri chiri simi 6 tani simi chini suru wng thanai. Abo ki 12 ghonta na bwswk ghonta kasanai? 72 ghonta. 72 ghonta o jodi kunu kichu chini information sokpai ya khe hoito chini abo laga tophangnani sombhabona tongo. Jese tini norok je field, je visit khaimani oro sor sor kisa sakha. Iro tongo, oro to chwng tinta group twi no chwng oro field o visit khaio. Tini NLFT URI group, NLFT PD group ebong chwng ATTF o tinta dol miliwi no chwng tini obo visit khailaio. Bwskangni je o movement o successful rok de wngna boma. Obo to tabuk chwng to obo success bai khe wngnani chwngno bwtwi khe government protishruti jeta jeta rimani jodi riya wngkhe to chwng to abo bwskango success khaina digino chwng ma thangnai. Chwngno success khai rikhe chwng obono withdraw se khaiya hai se.